тахана вайн ма-гарри бусулбачу нахана юкъахьа, массо меттехьа, массо къоман юкъахьа а, бусулбачу нахана юкъахьа лаьтташ дерг цхьа хала хӀума ду-кх тахана лаьтташ дерг, массо гӀайгӀанехь латтоша, массо сага дийца а дуьйцуша, массо къоман юкъахь ду шуна, вайн юкъахь дац, массо къоман юкъахь ду иза, и бусулбачу нехан бахт хӀунда ца хуьлу техьа, бусулба нах цхьаъ хӀунда ца хуьлу техьа, тӀаккха бусулбачу нехан аьтту хӀунда ца хуьлу техьа, бусулбачу нехан латта а, пачхьалкх а хӀунда яц техьа бохуша, цхьа динан сагатдеш берш эр дуй вай. Динан сагатдеш берша и хӀума дуьйцуш хуьлу-кх, царах хӀинца аса хьахийна долу хӀуманашха мел кӀезга а цхьа дакъа хьахдеш хуьлу-кх уьш. Цхьаверг Ӏеламчу нахана тӀетоьттуш хуьлу, цхьаверг мутаӀеламчашна тӀетоьттуш хуьлу, цхьаверг бусулбачу нахана тӀетоьттуш хуьлу. Иштта вовшаха тӀе а тоьттуш тахана Ӏаш ду-кх вай тахана. И цунаха вайна, вай цхьаъ ца хилахьа, вай цхьаъ ца хила, вай барт ца хила, вай дӀа ца гӀуьттахьа, вайна хаа деза шуна цкъа а сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна беркат лур дац шуна, я вай латта а хир дац шуна, я вай пачхьалкх хир яц шуна, вай тахана, вай АллахӀ бохучунна тӀе вай юха ца доьрзахь. АллахӀ бохучунна, АллахӀ бина болу кхайкхаме вай юха ца доьрзахьа, АллахӀ Дала вайна аьтту бийр бац шуна. Шуна хаийла, АллахӀ Дала Къуръан чохьа: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا», эрна аьлла ма дац. Иза вайга бина кхайкхам ма бу иза. Вайга бина кхайкхам бу иза АллахӀ Дала, дӀатасале ма боху вайга Дала. ДӀатасале шен динах, дӀатасале шен динаха, جميعا, массо а цхьатерра дӀатасале боху вайга Дала. ولا تفرقوا. Декъа а ма лойла шу. Декъа а ма лойла шу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга окху аят чохь. ТӀаккха Ӏеламчу наха олу, Ибн Ӏаббасо динах дӀатасале бохуш долу хӀума, кху аят чохь дуьйцуш дерг الطاعة والجماعة ду шуна аьлла цо. الطاعة والجماعة. Амиран тӀегӀоттийна волу паччахьан я амиран муьтӀахь хиларрий, жамаӀатехь хиларрий ду шуна сийлахь волчу АллахӀ Дала окху аят чохь дуьйцуш долу дин боху цо. بحبل الله аьлла, Делан мушах дӀатасалелаш боху Дала. Делан муша иза барт хилар, цхьаъ хиларрий, жамаӀат хиларрий, и вовшаха уьш муьтӀахь хиларрий ду хьуна аьлла Ибн Ӏаббас, Ибн МасӀудо окху аят хьокъехь лаьцна. ТӀаккха имам Табари, Къуртубиса шен тафсир чохь боху. ТӀаккха имам ШафиӀис аьлла, иза цул хьалха Рисалат чохьа, и барт хилар, и цхьаъ хилар, и массара дуьйцуш долу хӀума, бартам ма керстанеха а хуьлу шуна боху. Бартам ма керстанеха а хуьлу. Тахана керстанаха барт хуьли, цхьаъ хуьли, чучу боьлхий, я, масалан, тӀе а летий, я церан барт хиллачул тӀаьхьа церна а, церан а гӀуллакх хуьлу шуна боху цара. Амма АллахӀ Дала вайгара дуьйцуш дерг, барт аьлча, и барт нийса кхета деза боху цара. И барт бохург хӀун ду шуна аьлча, цигахь кхета дезаш дерг хӀун ду бусулба сагана? И гур хьалха и барт бохург, и барт сен тӀехь бан беза? Вопрос хила дезаш ду цигахь. Барт сен тӀехь бан беза? ТӀаккха барт амма вай ма-алларе, муьлххачуьнга бало. ТӀаккха маслахьатан тӀехула а бало, дуьнен тӀехула а бало, тайп-тайпана хуьлуш бу барт. Амма АллахӀ Дала вайгара боьхуш болу барт хӀун барт бу техьа? Вай цхьаъ хила дезаш долу хӀума хӀун хӀума ду техьа иза АллахӀ Дала вайгара лууш дерг? Цу тӀехь ойла е еза вай. Цара боху, Ӏеламчу наха боху. Кхузахь дуьйцуш долу барт, барт дин тӀехь бохург ду шуна боху. И барт дин тӀехь хила безаш бу шуна. Дин тӀехь, Ӏакъидат тӀехь бохург ду иза. Дин тӀехь вай цхьаъ хила дезаш ду бохург ду иза. Тахана Ӏакъидаташ, тиларчаш дуккха а яьржина хилча, АллахӀ Дала шу барт хир бац боху. Кхин аза хьахор ду вай. Амма вай бохуш дерг хӀун ду, АллахӀ Дала иггур хьалха бохуш дерг барт дин тӀехь хила безаш бу. ТӀехьа бакъонан тӀехь хила безаш бу и барт. Бакъдерг дуй, бакъдерг чӀагӀдар, и бакъдерг хьалаайдар. Харцонан тӀехьий, зуламан тӀехьий хуьлуш бац и барт. Цул тӀаьхьа АллахӀана муьтӀахь хилар тӀехь, то есть АллахӀана мел долу хӀума дӀадалар тӀехь барт хила дезаш ду вай. То есть тахана муьлхха хӀума вайн билгалдели-кх тахана, яра мегаш ду, яра мегаш дац аьлла, аза АллахӀига дерзош хила дезаш ду вай. Цу тӀехьа вай барт хила безаш бу. Цул тӀаьхьа вай барт хила безаш дерг хӀун ду? МуьтӀахь хилар ду. МуьтӀахь хилар, то есть вовшах муьтӀахь хилар ду. Оцу тӀехь вай барт ца хуьлахьа, то есть уьш оцу бартан дакъой ду уьш, дакъош ду уьш. Тахана царна юкъахь цхьаъ тӀетоьуш ца хилча, вай барт бац бохург ду иза. Тахана да, дин тӀехь, Ӏакъидат тӀехь цхьаъ хила мега вежарий, масалан, бакъон тӀехь хила мега уьш, амма жамаӀат яц-кх церан. ЖамаӀат яц, я гӀовшах муьтӀахь бац уьш, я амир вац церан, иза бажа санна хӀума ду иза. Тахана бажа тӀехь тӀегӀоттийна Ӏуй ца хилча, и бажо шен луъург ма леладо, шен луъучу агӀор шен луъург дӀабоьду, тӀаккха шен луъ шега ю, шен луъчу чу а эккха. И Ӏу оцу бажана тӀегӀоттийна волу Ӏу сен вина ву? И АллахӀ Дала шен хьикматца гӀоттийна ма вай иза, тахана масал далош оцу бажаца, тахана и бажана тӀегӀоттийна Ӏуй ца хилча, и бажа хӀаллакьхуьлуш бу. Я нехан хьакъана тӀекховду иза, я шаьш цхьа а е а ца езарг я а ю, и хӀаллакьхуьлу иза, я цунах чулега уьш, я акхарош дӀадуъу уьш, масалан, берзо дӀадуъу уьш. И цунаха вай тахана, вай я и барт, то есть и нийса Ӏакъидат, я цхьана хӀуманна тӀехь гӀовшах кхетар ца тоьа, вай я оцу бартан маьӀна кхеташ ца хилча. И цундела и барт муьтӀахь хилар ду. Иза муьтӀахь хилар оцу бартан цхьа дакъа ду иза. Тахана муьтӀахь йоцуш жамаӀат хуьлуш яц. Я тӀегӀоттийна муьтӀахь боху хӀун ду вай, муьтӀахь боху цхьанне важа муьтӀахь хилар ду-кх иза. Тахана тӀегӀоттийна волу саг хилар, оцу сагана муьтӀахь хилар, тахана даже тӀегӀоттийна саг хилча а ца тоьа. Цунна муьтӀахь хуьлуш ца хилча жамаӀат. И цунах АллахӀ Дала вайга бохуш долу хӀума: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا», иза ду боху Ӏеламнаха. ТӀаккха и тахана цара боху, цигахь дуьйцуш дерг дегӀашца цхьаъ хилар дац шуна боху, дегӀаца цхьаъ хилар дац шуна. ДегӀаша ма керстанеха а гӀовшах кхета шуна боху цхьана хӀуманна. Амма вайга лууш дерг, АллахӀан вайгара лууш дерг дегнаш цхьаъ хилар ду шуна, шу ген-генахь делахь, боху имам ШафиӀис. Шу ген-генахь делахь, шу кхечу пачхьалкхашкахь делахь, шу кӀеззиг тобанаш царна долуш иштта маьӀ-маьӀигахь делахь а, амма шу цхьана хӀуманна тӀехь долуш, цхьана хӀуманна тӀехь долуш, шаьш долчу меттехь муьтӀахь долуш, бартехь долуша, шу хилахьа, шу бакъонна тӀехь хуьлахьа, шу жамаӀат ю шуна боху, шу дегӀаца цхьаьна дацахьа. И цунах тахана цхьаъ Европехь хила мега, цхьаъ Америкехь хила мега, цхьаъ кхечанахь хила мега. И АллахӀ Дала вай вежарий до, вайна юкъахь вежаралла до, и вай оцу хӀуманна тӀехь барт хилча. Вай оцу хӀуманна тӀехь барт хилча, АллахӀ Дала вайна хьадоьлла иза. Вай мел чӀогӀа ген-генахь делахь, тахана Ӏилма Ӏамо йиш ю, тахана, масалан, барт беш, жайнаш доьшуш, урокаш еш, и урокаш дӀа а хьоьхуш, тахана, масалан, вахьа а хайна, хьо цхьана меттехь вехаш ву, хьоьга ладугӀу йиш йолуш масийтта эзар саг ву. И цундела иза доккха ниӀмат ду шуна, иза тахана дӀадаьлча бен цунна хам хуур боцуш доккха ниӀмат ду шуна. И оцу тахана, масалан, АллахӀ Дала вайна делла долу хӀуманна тӀехьа, иза тахана окху ниӀмат тӀехь вай, цхьана ниӀматиг вай хьовсича а, и АллахӀ Дала вайна делла долу ниӀмат окху тӀехь Ӏилма Ӏамо йиш ю шуна, вежаралла леладо йиш ю шуна, накъосталла до йиш ю шуна, жамаӀат хила йиш ю шуна, пачхьалкх кхолла йиш ю шуна, гу а дан йиш ю шуна окху чохь. И цундела муха олу цунах, кху чохьа бан йиш йолуш болх дуккха а бу, пайда дуккха а бу. Цхьа шеко яц, зе ши агӀор зе хуьлу цигахьа, зе дан йиш ю, амма пайда бечунна пайда бан йиш ю. Цундела вай сийлахьчу АллахӀ Дала вай кхайкхам бо, цхьаъ хуьлийла шу. Цхьаъ хуьлийла шу: «وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله», боху Дала, яра ша гойтинарг, яра шен некъ бу шуна, боху АллахӀ Дала, مستقيما, нийса болуш болу некъ яра бу шуна, فاتبعوه, тӀаьхьа дозийла шу оцу некъан, ولا تتبعوا السبل, и тӀаккха и харцахь долуш долу некъашна тӀаьхьа ма дозийла шу, боху Дала. Харцахь долуш долу некъаш дуй, Ӏакъидат хуьлахь иза, Ӏибадат тӀехь хуьлахь иза, башхалла а яц, харцахь долуш долу некъашна тӀаьхьа ма дозийла шу, хӀун хир ду шуна тӀаьхьа дазахь, فتفرق بكم عن سبيله. Нийсачу новкъа тӀера галлелхар ду шу. Нийсачу новкъа тӀера галлелхар ду шу, оцу тиларшна тӀаьхьа доьлхахьа, ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون, боху Дала, яра ду шуна сийлахьчу АллахӀ Дала шуна деш весет, шу Делах кхоьруш хилийта. И цундела Дала билгалдо: فاتبعوه, оцу некъан тӀаьхьа дозийла шу, цхьаъ хуьлийла шу, ولا تتبعوا السبل. И декъа а ма лойла шу, боху вай Дала, فتفرق بكم عن سبيله. Шу декъалахьа, АллахӀ Дала галдохур ду шу, боху, оцу некъа тӀера. Кхечанхьа: «أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه», боху вайга Дала. «أقيموا الدين», дин дӀахӀоттадойла аша шайна юкъахьа, «ولا تتفرقوا فيه», декъа а ма лойла шу, декъалуш ма хуьлийла шу, боху. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дуккха дийцина хилла-кх и шен весеташкахьа, Делан Элчанера ма жамаӀат ларъяр дуьйцуш ма инзаре дукха хьадисаш ду, дукха аяташ, дукха асарш ю Делан Элчанера еана, Делан Элчано: «من أراد بحبوحة الجنة فليلزم الجماعة», бохуш. Ялсаман чохьа уггар лекха меттиг, уггар хаза меттиг шуна езахьа, жамаӀатах дӀатасалойла шу, бо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ШайтӀа цхьаьнций хуьлу шуна, бо, ша цхьаъ верг ву, цуьнца шайтӀа хуьлу шуна. Шиъ хилахьа, и шайтӀа цу шиннех генахь ду шуна, аьлла Делан Элчано. Кхоъ хилахьа, иза жамаӀат ю шуна. То есть шайтӀанца цхьаъ а дан хӀума дац боху иза. Цунаха тахана хьо хилча, шайтӀано хьуна тӀехь болх бо. ШайтӀано хьуна тӀехь болх бо, хьоьга, хьо мел чӀогӀа, хьуна лаам лаьа, хьо дин тӀехь, хьо мел чӀогӀа искренне хьо дӀагӀиртича а хьуна, АллахӀ Дала жамаӀат тӀехь санна хьуна беркат цкъа а дийр дац. Цундела, «يد الله مع الجماعة», бо Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан ницкъ а, АллахӀан гӀо а, АллахӀан куьг а жамаӀатца ду шуна. И хӀун боху ду? Цунна гӀо а, церан аьтту бан а, церан гӀуллакх хилийта а, церан жамаӀат мел ю, АллахӀ Дала шена тӀелаьцна ю шуна и боху. МаӀийятун хосса ду кхузахь дуьйцург Ӏеламнаха, и АллахӀ Дала шена тӀелаьцна бу и нах, царна гӀо дан а, церан аьтту хилийта а. Тахана цхьа саг, ши саг вовшах а кхетта, цу шиммо Делан дуьхьа нийят а дина, аравала, АллахӀ Дала доккха беркат хьаделла мега шуна. Цундела, «لا تحقرن من المعروف شيئا», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо цкъа а кӀезиг ма хийтийла хьуна. Хьо цхьа хӀума а ду, айхьа мел кӀезиг деш долу хӀума, айхьа мел кӀезиг деш долу хӀума цунаха цхьа пусар ца деш ма хуьлийла хьо, бо Делан Элчано. Пусар де, хьо мел кӀезиг цхьа, хьо хьан нийят цӀена хилчхьана, хьо бахьанаш лелош хьо хилчхьана, АллахӀ Дала беркат дийр ду хьуна. Цундела вай дӀагӀерта дезаш ду вай, вай цхьаъ хила хьажа дезаш ду вай, кху тӀехь хьега дезаш ду вай, вай къа ца хьегахьа, вайна цхьаммо хьа а деана, ваӀда лур дац шуна. Тахана муьлххачу хьолехьа, тахана АллахӀ Дала, вай дегнаш дуй, вай дегнаш кийча ма хиллехь, АллахӀ Дала вайна аьтту бала йиш ю шуна. Тахана вай дегнаш кийча хуьлу-кх, масалан, цхьа хӀума дан, я вай хьакъ долуш хуьлу-кх тахана цхьа хӀума дан, АллахӀ Дала цунна бахьанаш хьагӀиттадо шуна. Бахьанаш хьагӀиттадо вайн дагахь доцучу агӀор. Шина пачхьалкхан тӀом болу, паччахь вожа а вужу, кхин а даккхий хӀуманаш а хуьлу, амма вай хӀун дийр ду, вай хӀун дан, вайгахь хӀун ду тахана, масалан, вайга иза Дала хьалохьа аьлча тахана, вай дӀадала ши саг, кхо саг барт хилла, цхьана хӀуманна тӀехь дӀавахалаш вац тахана. Цундела вайга, вежаршка кхайкхам бу, и аса кху тӀехь тоам бо, дукха деха ца дуьйцуш, вай вежарий бистхилийта, кху чу чуваьлла Абу Хьузайфа ву, Абу Къудама ву, тхо жим-жимма вежаршка цхьаъ хилар дуьйцуш, вежаралла дуьйцуш, шена ала лууш дерг эр ду аьлла, иштта барт бина бара тахана. ТӀаккха къинтӀера довла со дукха вахваларна, кху тӀехь аса тахана тоам бийр бу. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. Абу Къудама, Абу Хьузайфа шайшин бакъахьа хеттарг вистхуьлийла шу. جزاكم الله خيرا.